Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dajal sadang barado di rumah sakik. Dari pagi antri lai. Ko pasan ciek bagi sanak-sanak nan ka barubek ka rumah sakik, apo lai nan maandalan rujukan. Nah, so, lengkapilah persyaratan di bawah dulu, daripado baliak-baliak. Apolagi awak jauah, kok ado nan dari Alam Panjang, ado nan dari Solok, ado nan dari Pasaman, Pariaman. Nah, sabalum awak barangkek ka rumah sakik tujuan ko, sarancak e lengkapi dulu persyaratan e. Dak baliak-baliak ko ibo awak, ari abih, nan layani dak di rumah sakik ko. Sakik ati di ko raso nak ah. Bagasi. Ya. Kok paralu, apolagi nan ado BPJS. Ah, nan ka barubek kalua. Minta surek rujukan dari puskesmas dulu. Ah, tu baru pai ka rumah sakik. Apolagi kok nan bagian-bagian operasi beko, banyak surek-surek ka diurus. Salasaian dulu yo sanak yo. Jan samo-samo bantuak Dajal kini. Dari pagi dia. Ha, alun mandi kami ni lah. Jam 12. Jam 12. Alun salasai deh. Dek jauah. Hubungi rumah sakik bawah dulu. Wah, urang ateh ko dak manarimo. Untuang ado adiak karajo rumah sakik. Ah, untuang. Tu masih untuang mah. Masih untuang baru. Bagi ndak ado nan ka manolong, baa lah kiro-kiro. Pulang-pulang. Baliak-baliak awak dah. Ibo awak sanak. Picieknyo sanak ah. Kalau bantuak e di rumah sakik ko, indak ubek abih nan ka mambunuah doh. Sistem. Ha, abih tu ah. Ha. Kadang urang lah wajib operasi, dek surek dak lengkap dak operasi. Cuman tu saran sistem sanak. Kalau ado nan ka barubek-barubek ka rumah sakik, lengkapi. Lengkapilah persyaratan dulu. Pado heboh awak beko jo anu namo ko? Rumah sakik. Jo urang anu namo tadi ko? Resepsionis. Oh, tampek mandaftar bagai. Ha, nan tukang catek eh. Hanyo tu dak jaleh di tu. Ini penting lengkap, dak lengkap, suruah baliak. Ha, dak ka mati awak di tu ah. Ha. Sekian sajo dari sanak ah. Jan lupo subscribe-nyo, subscribe channel awak. Konten awak alun bisa masuak dari sanak, sadang ado diurus. Oke, sanak.